Chelsea! I was gonna say game day! Roedd y Dreigiau mewn hwyliau hynod o dda ar eu hail taith i Lundain mewn pythefnos, er gwaetha eu safle anffodus nhw yn y tabl. Mi fydden nhw'n gobeithio y daw'r fuddugoliaeth gyntaf holl bwysig 'na heddiw a thalu'r pwyth yn ôl wedi colli i'r Mavericks adra yn rownd agoriadol y tymor. Doedd dim yn gwahanu'r ddau dîm wrth i ni agosáu at ddiwedd yr hanner cyntaf nes i Philippa Yarrington ddangos i Donia o'r parth Supershot. Rhywbeth sydd angen i'r Dreigiau wneud mwy ohono y tymor hwn, felly dyma ddangos bwriad a chywirdeb gan yr ymosodwr gôl. Y Dreigiau yn arwain ar yr egwyl felly a hynny o bum pwynt. Y Dreigiau chwe pwynt ar y blaen ta. El McDonald. O, yn gweld Georgia Rowe ymhell yn y cylch am bas gan McDonald. A Georgia Rowe jyst yn ychwanegu at bwyntiau'r Dreigiau. Maen nhw ar dân ar hyn o bryd a maen nhw'n dod unwaith eto. Chiwani fewn at Georgia Rowe, 6 troedfedd, 6 modfedd. A mae hynny i'w weld yn glir wrth iddi roed y gôl ychwanegol 'na ar y sgorfwrdd. Yarrington yn rhan o'r chwarae a'r pasio hir unwaith eto. Gemma Donoghue yn troseddu tro 'ma, felly cyfle arall i Georgia Rowe, ond mae'n gywir. Gyda'r Dreigiau ar y blaen o ddeg pwynt, daeth yr alwad o'r ochr am saib tactegol, ond y Mavericks ddaeth nôl i'r cwrt gyda'r tân yn eu boliau a'r rhod yn troi er mwyn cau'r bwlch. Diolch i saethu cywir Emma Thacker a'r tîm cartref yn cyd-weithio yn arwrol wrth i'r amddiffyn droi'r bêl drosodd dro ar ôl tro, a Thacker a Rothwell yn gwneud eu gwaith nhw pen arall y cwrt. Diolch i'r pwyntiau dwbl a chyfnod o super shot, roedd pethau'n gyfartal, 42 yr un ar y chwiban. Y Dreigiau ar ei hôl hi bellach o ddau bwynt, felly maen nhw angen jyst cadw eu pennau fan hyn. Ddim eisiau'r gêm lithro. Chewani isio y bêl yn ôl, ond dim ffordd trwyddo amddiffyn y Mavericks yn gry. Georgia Rowe Penderfynu mynd at Beth Dyke, ond oedd hi throed hi dros y linell. Camgymeriad gan Rowe. Cyfle i Yarrington. Ond mae hyn 6 munud yn weddill. O, oh, Quashi bron a dwyn y meddiant. Ond Yarrington yn cael cyfle arall a mae'n methu. Sgwn i pa mor gostus fydd hwnna i'r Dreigiau. Chowani. I Rowe. Y Mavericks yn troseddu cyfle i'r Dreigiau ddod yn gyfartal fan hyn os ydyn nhw'n llwyddo i sgorio 2 bwynt o parth y super shot, a mae Yarrington yn gwneud just hynny. 3 munud yn weddill o'r gêm a mae'n gwbl gyfartal y Dreigiau sy'n dod. O, oh, Quashi ddim yn hapus efo honna. Cyfle am ddau bwynt arall. Dau bwynt ar y blaen bellach y Dreigiau. Alex Johnson yn troseddu, felly mae yna gyfle i Kira Rothwell yn fan hyn. A mae'r gêm yn gwbl gyfartal. Mae'r cloc yn deud zero, ond da ni dal i chwarae. Da ni'n mynd oddi ar amser y dyfarnwyr, cofiwch. Felly cyfle i Mavericks ennill y gêm yn fan hyn. Rothwell unwaith eto am ddau bwynt. O, mae wedi methu! Dyna ni, dyna'r chwiban ola. Da ni'n mynd am amser ychwanegol. Yn hanner cynta amser ychwanegol a'r ddau dîm yn mynd gôl am gôl, amddiffynwyr Mavericks nath serennu wrth i'r pum munud cynta ddod i'w derfyn, y tîm cartra yn mynd triphwynt ar y blaen. Ac fe lwyddon nhw i gadw eu penna yn ystod ail hanner yr amser ychwanegol, nad oedd gan y Dreigiau ddim i'w gynnig mewn ymateb. Wedi bod deg pwynt ar y blaen yn gynharach yn y gêm, y fuddugoliaeth gyntaf holl bwysig yn llithro o grafangau'r Dreigiau y penwythnos hwn, wrth i Rowe ddangos mai nid saethu o'r parth supershot ydy chryfder. London Mavericks yn dathlu wedi ymdrech tîm arwrol, a'r Dreigiau ddim yn sgorio pwynt yn y pum munud ola'. Y sgôr terfynol, Mavericks 72, Dreigiau 61.